Lamsugu joto khapangni lukurokno norong nai tongo chongkleng TV. Hayung genangui luku hamaritai sak hamno naikulnai World Health Organization WHO ni bisingti saklaimani tongo. Te haste hapangni bisingtibu saklaijaka. Joto nukungni chakra hayakeba 60 bosorni gobang umorni joto buma bufa nana susu songno nokni phataro rihor yaboi kahamke nogo toni uinai naikulnani bagai. Hayungni belaike kirima singsa corona bemar. Hayung genangui chakra rongnono gobangke kolobui tongo hininai borong saklaika. Bono kari diabetes tei kubun bemar manjak joto lukurongnobo nogo kahanke naikuluinai toninani baginai kobokjaka. Bono kari kongrai kucuk hayake hamananani jungjalongnai bemar manjak lukurongnobo kahamke naikului toninani bagai haste sak ham naikulnai bedekni bisingti saklaijaka. Tai joto lukurokni thani kaisa kobokmung nukungni jesa borokni phano kongrai kucuk tai hamananani jungjal kudukuk jorana uinai problem ongui tongkhe haste hapangni rijak kokduk bai köröngnani bagai. Sini chokhleng TV ni bisingti busung joto tipra satai haste ni joto lukurokni thani chung kobogo nogo tongdi kahamke tonglaidi tei jesa phano jungjalongkhe haste hapang tai sak ham naikulnai bedek bai kurungnani bagai hambai.